Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Waduh, ampunnya, ampun. Berani-beraninya lu sama nyak. Mau jadi jagoan lu. Aduh, mampus aduh, lu. Aduh, aduh, ampun, ampun, ampunnya. Mampus. Ampun. Udah kagak doyan nasi lu, ah. Iya. Rasain Iya, lu. ampunnya. Rasain. Ah, ampun. Waduh, aduh. Rasain lu. Ampunnya. Rasain. Aduh, aduh. Pok, ponakan lu belum pulang kuliah? Belum, Li. Masih ada tugas kuliah katanya. Yalah, udah suruh berhenti aja kuliah, Pok. Jali, ngapa jadi ponakan gua disuruh berhenti kuliah? Lu aja berhenti napas ini. Buset, marah amat, Pok. Lagian lu, ada-ada aja. Dia kan mau jadi wanita kurir, Li. Buset, wanita karir kali. Iya itu. Yalah, tetep aja ntar kerjanya di dapur, di sumur, sama di kasur. Kak. Sini gua ceburin lu ke sumur. Udah suruh sama gua aja, Pok. Ponakan lu paling kerjanya ngangkang doang ntar. Kak. Suwe bener lu, Li. Makan tuh. Buset, apaan ini? Celana dalam gua. Hehehe. Yah, dialah mandi kembang 7 rupa ini mah gua. Makanya, Li, punya mulut jangan sekata-kata aja. Makan tuh sempak banci. Hehehe. Aduh, aduh, gegar cimeng ini pantat gua bundas. Awas lu, Meng, kalau ketemu gua uleg lu. Lah, lu ngapa, Wer? Megangin pantat aja. Abis bermain sama Pok Marni lu. Mata lu, gua habis digebukin sama nyak gua, Ing. Lah emang apa mulanya? Panjang ceritanya, kayak kasus korupsi. Lu ngeliat cimeng kagak, Ing? Lah kagak, gua berkeluar dari rumah. Emang apa? Lu nyari cimeng? Gara-gara dia mulutnya bocor, pantat gua jadi korban. Apa sih emang? Dari tadi muter-muter aja lu ngomong. Langsung aja ke intinya, biar gua paham. Dia ngadu kalau gua sama Kauk mau jauhin nyak gua sama babanya Kauk. Bener-bener cimeng dia. Kecil-kecil mulutnya cabai rawit, pedes banget. Ing, usap-usap pantat gua ke Ing. Najis banget gua. Lu kira gua cowok murahan? Lagian udah, Wer, ikhlasin aja. Yang penting nya lu bahagia. Lah, lu ngapa, Wer, megangin pantat aja? Ambilin lu. Ambilin mata lu 3. Gua habis digebukin sama nyak gua, Uk. Lu nya aja. Udah taunya lu lagi ngamuk. Lu pulang. Bloon banget lu, Wer. Wah. Abisnya masuk gua pulang ke rumah lu. Cie, cie, tuh udah cocok. Agak gampang apa? Lu pulang ke rumah kau, Wer. Dikit lagi kan lu, adik kakak. Diem lu, Diem Ing. lu, Ing. Buset, adik kakak marah. Takut dah gua. Dah, kemana tuh bocah ya? Jadi kesian gua sama Doer. Habis gua gebugin. Lagian mau macem-macem sama gua. Nggak tahu kali kalau air laut asin gue ngaurin garam. Hehehe. Gua kudu ngatur rencana ini sebelum Doer punya rencana baru. Tapi bagaimana ya? Aha, gua punya ide. Halo Bang Kadir, kita jadikan ketemu di kebun karet. Ya udah kalau gitu Leha siap-siap ya. Waalaikumsalam. Pokoknya gimana pun caranya Anjeli harus menikah dengan Rahul. Aduh, aduh, aduh. Apa ya? Ayo dicakar kucing mah. Aduh, aduh. Assalamualaikum, Meng, Cimeng. Waalaikumsalam. Oleh apa, Wak? Buset dah, muka lu ngapa, Meng? Dicakar kucing, Wak. Udah saya kasih makan, saya dicakar. Kagak punya pikiran banget itu kucing. Lagian lu, kucing garong dipiara. Tahu tuh bini saya. Wah, ngapain kesini? Meng, lu cepetan, Meng, ke rumah Jiwan, Meng. Emang ngapa, Wak? Ada sepasang kekasih lagi pacaran di kebun karet. Takutnya dia berbuat mesum, Meng. Bocah zaman sekarang kan kalau pacaran brutal banget, Meng. Lu laporan gitu dah sama Jiwan sono. Wah, yang bener, Wak. Kata bener. Udah cepetan sono lu laporan. Biar dikawinin tuh bocah sama Jiwan. Sekarang, Wak? Besok habis lebaran ganci. Sekarang lah. Ya udah, saya ke rumah Haji Iwan sekarang dah. Makanya Wer, jangan polos banget jadi orang. Wah, ono cimeng noh, tangkap buk. Ini dia nih, biang keroknya. Cimeng, jangan kabur lo. Emang saya burung apa? Bisa kabur? Gara-gara lu, gue jadi korbannya gua. Ngomongnya ntar aja, Mang. Saya lagi buru-buru ini, mau ke rumah Haji Iwan. Emang mau ngapain lu, Meng? Saya mau laporan, Mang. Kalau ada yang lagi mesum di kebun karet. Lah, yang bener lu. Iya, Mang, beneran. Buset dah, berani-beraninya ada yang mesum di kampung kita. Ayo samperin, Ning. Saya bilang Haji Iwan dulu ya, Mang. Ya udah cepetan, Meng. Ayo kita samperin, Nuk. Kita arah keliling kampung kalau beneran mesum. Ayo dah. Tungguin gua lah, woi. Buset deh. Aduh, aduh. Yang bener ente, Meng. Beneran, Wan Haji. Berani-beraninya mesum di kampung kita. Ayo kita samperin tuh bocah. Ayo, Wan Haji, keburu kabur orangnya. Ayo berangkat, Meng. Bapak ngapain di sini? Lagi mesum lah. Kita lagi ngobrol biasa doang. Mulut bicara, tangan meraba-raba. Hehehe. Yah, dialah. Kagak ikut campur dah gua. Mana yang lagi mesum? Saya, Wan Haji, sama Bang Kadir. Wah, kok Leha di sini? Oh, jadi lo yang lagi mesum, Leha. Iya, Wan Haji. Benar begitu, Pak Kadir. Iya, Wan Haji. Berani-beraninya ya ente. Pokoknya ente berdua harus nikah. Takutnya timbul fitnah. Saya sangat siap, Wan Haji. Jangankan besok, sekarang juga boleh, Wan Haji. Oh, begitu. Paham deh saya. Jadi juga lu adik kakak. Nenek-nenek, ada aja ya akal lah. Kagak habis pikir gua. Iya, pasrah ada gua. Saya terima nikah dan kawinnya Leha bin Lemin dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Gimana saudara-saudara? Sah? Sah. Dikuy, dor makauk saudaraan dong. Cie. Sahabat jadi kakak dong. Kakak. Jangan diaru-aruin, Mang. Ntar disedot lo. Modong disedot. Kakak. Wer, termalam lu tidur di luar dulu ya. Buset, emang apanya? Gue mau malam pertama, gue mau gas sampai pagi. Takut ah, ntar lu denger lagi. Buset, ingetnya udah tua. Umur boleh tua, Wer. Gairah tetap anak remaja. Hehehe. Bodo amat ah. Kakak, hajar terus. Kakak.